O surtout o ga wanqini moxo be, an ga n pete ŋanqini moxo be, an ga keremu lono an pete ŋa moxo be, xa wo sumatu o wo sondomo ŋanqini moxo be. Wo suru wo foto ŋanqi moxontu, wo ru tu ga keremu josini wo foto moxo be. Xa wo fo gebe matu, i ga n xawanta i sondome ŋanqini moxo be. Pourtant wo sondomo ku, wo dura i minindina, wo dura i wanqina. Parce que wattu ɲaano no, wattu buru, wattu jasanto ku fo gebe ŋono. Sasa wona Alla terinka tagandana, a fay sefeni gedan kin cuda. A ga fonnan xa yogoni kono wodanga, subhanallah. Kumponnan xayu, a ti di États-Unis ɲa toxon. I rini kani beni, sankanconi, subhanallah, pavillon ni, i di su toxono. I di toxono koda. Allah. Problème baya. An ga na fo toxo Alla da, ma Alla ga da fora batte, kebe ga n pos an ga di kebe toxono. Ku fonnan xayu. Tagandana mugiri, a ga i jakkeni i kitaben noxo. A di jakke jakkinde fo xore. A loxo, juma su mu'min ni ku ganta sora ke xara. Xa wona Alla terinke subhanahu wa ta'ala, a ga sefeni wodanga fonnan xayu ko xibare tabaraka wa ta'ala, wona Alla terinke. Fonnan xayu ko xibare. Woy taxasi dinka kitano xo. Nanta fonnan xayaxun na fo xore ɲa. Mu'minin dura. Lemna xun korosindu tu batte. Comme Annabi alayhi salatu wassalam. A ga to da ma, wona fini kargi préparer, kati fini kargi, ar fonnan xayaxun ko a noxo. Annabi mugira ga koyini woy xay nanti yawmal xiyaman kota. Xabila ni ku ɲeri beni, i li sirigini sirowu, ken kota sirowu gantey, gantaɲa Alla gari kube, xabila ni ku ɲeri be ro sirowu, wo yaxini sadaxa na gumu suga i sikki i sadaxa ni sirowu ŋure. Farengini xabila ni ku ɲeri beni ko nanti i ronu sirowu ŋure, a di fonnan xayen ko a noxo, a di jeune ko a noxo. Tagandana yere, o gana terinka. Mati nke a da nke, o sani muku domi xan timmulla nke da nke cuga muku tu wotoru. Parce que ay manti ke mulola. An mulla woni muguti, wo sondo. Wona terinka ga fu be kono, fonnan xayu be ni xibare. Katta bice ken ko a ga digami be kono, fonnan xayu ko ar konan danga nanti, ku fonnan xayu, i di États-Unis ya toxono. I di kofume na kuɲa i ga, i di fofo sora. I di États-Unis ŋar. I di kompo ŋar, i di pavillon ŋar. I da suwar maha. Talla. I yi mara ko gango kene xon xam nanti wo kama. Kirindi woy nema kande an gira ɲima. An wo fini na wonti. Tagandana no kono wala nanti i giri xenxende moxo be. A ti di xenxende gidin kampe ke noxo ŋa. Sinan jatu a daga sine ke kono wodanga kane. I ku xase mi yiga, ɲiye mi yiga, bagane mi segi kamma, xisin xisane mi segi kamma, turuŋe mi ketiya, jerinteye mi ketiya. Mais man han, i sellanto ɲan coxo. I sellanto ɲan coxo. Men ke dan ke Alla ga na hinne woy. Wo saxo, wo saxo xo ɲa kamma, Iblis na busantoro. An na kor gilla nga sayi. Subhanallah. Imagine. Ku fo ɲate sumi ketiya. Mais, fofo su xami yiga. Parce que i labanto ɲa coxo. Email ke, vert rouge te. I sonno mogono, vert rouge te. Ke ɲa ni sox, tagandana ngiri ɲa, komo sikki. Subhanallah. An ga da mo kana ga konanda. Mais an ke a di nke 8 heures de temps, 12 heures de temps, Iblis na rana sigantoron kamma cur, an na korgi. Mais an na fo nan xayi ko tini kalla ga fo be kon anda. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم. فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. An tagandana mugo, subhanallah. Ay mutu wa annabi ɲimmen da Muhammad. N payi xisa be xaranŋan kamma xisa tonŋu ɲa. N ga xibare ke be konona. Ku soro tono ma Nabila Isa dangi n pallal ku fo nan xayu gari. والعلم عند الله. Tagandana ɲumuta annabi ɲimmen da alayhi salam. N payi xisan xaranŋan kamma, ku xisa ke xaranŋan kamma ti tonŋu. Tonŋu nte ɲaana, an ga masalanŋe ke be xa masalanŋe soro ku da ma tonŋu ɲaana. A ti kunu lemna lamanu ɲa, fonnan xayu. I fonnan xayu, i ri kini koxa. I ri kini kama, i tonŋondi ti Allah bana lemmaxu. Tagandana nti i di fo ke fi maxa kande, folmane be gini maxa, i giri sobo gan ka xongori maxa tonŋu. I di tallan jidi ti, subhanallah, ti imanaxu. Tagandana ɲumuti maxa, ndi sondomo ku raga na yetu na siti. Ti mana, sebiri, a do sebitiye, a do imanaxu noro kebe gano, i di siti na xotondi. Nan kat forogono, nan kat wurni kompon noxo, nan kat bakki i soro, nan kat laton bakki i soro. Ando rigi soxo. Pourtant Adam remme, an do sere ŋa na gaja sembe gano, i ga na Qur'an ŋa tini xalwara, a ga na xenxe. A ga na xenxe. Ŋitu ŋa kebe ɲaani. Haram ma ga na muru, a ga na Qur'an kiti sirincini, a ti na wara a ga na xenxe. A ga na xenxe ta ŋa na raga lenki ke, a toxeye. Mais ku, annabi ta annabi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ta annabi yimu daga ti Muhammad tangalli. I gini xenxene moxo kebe, i gini saxa position kebe noxo. Ngiri yaxo ko war dondon moxo be. An simeni yaxo ɲa, an ŋurunte, an ŋuruna. An ga ni wortana ŋuruna. Malgré i fay xenxene, mais imanaxu kebe gi i sondomon noxo, i do kebe gi soxo. Imanaxu timmante kebe gi soxo. Tagandana ngari yetu. Allah, Allah. Ma burunja ida gari siti. A gari imanaxu ke do sebire ke raga na siti i sondomo ku. I gi i sebitiye ke, i gi giri i gi sigiti. O ku wo kaman Allah ya kampoto ɲeri kama. A do ɲampoto ɲeri kama, kiɲi kamane. Wonta Allah tana xilli kamane gi feti ke Allah. Wonta fo tana xilli kamane gi feti ke Allah bane. Ami diga meti, wo ga na ni, wo ga na Allah tana xilli, a ga feti Allah yi su. O na deber. Woro gare xore, c'est-à-dire, wo dangi garen patama. Wo dangi garen patama. Gare sobe sobe. Woro ke ɲa ko. Andi mu. I do tonŋu soxo. Tagandana ni du toxi ila rasin kamma. A ray walla. A ti kun fo ya kun ɲenti gan, xasenti gan, fofo sunti ketini. I na filin keti du. Na yi muti i di filinka. I gini filinka waxati su, imanaxu keti dotti. Parce que a yutunte ɲaana, a sitinte ɲaana, a kaccinte ɲaana. Tagandana ɲi mana xara pelle. A buru jayinte fe. Wo ku koma nabi ke to da Allah gana la toy. Sere na yille kere mumini, lelle ngana yirini hakkati be kafir ɲaana. Lelle mumini timmante, yille ngana yi kere hakkati be kafir ɲaana. Parce que imanaxu ke am yeti siri, am yeti. Tagandana ku fo nan xayu. Subhanallah. Imanaxu ke. I ga tonŋondi ti Allah ya. I di jidi kande. Yilla xotoni ni sono mukuraga na siti ti imanaxu ke na burunja yite. Comme denan dumbe. A ga loxolen xore kebe, a ga ni loxolen xore kebe imanaxu a ga feleni. Kengana fala tani ga ma bege ta kalla. Taga nanti di ku imanaxu ke raga na yolandi, na talla ɲetu ti sebiriyen do sebitiye. Dima me forogo baka. Hadameme, an dum, an dum fofo fayne. An ga forogono katte fofana su, an ga forogono katte Allah yen. An ga latun baka fofo su. Fil katte.